de los Halos, tío, es que siempre ha estado en consola, siempre ha sido exclusivo. Si hubiesen sacado Halo para PC desde el principio, a lo mejor no desde el principio, pero desde el Halo 3, se hubiesen follado a todo, al Counter, a un montón de... ¿Puedo jugar contigo al Fornique Please Me Des Alex 131214? ¿Hola? Pero tío, que estás loquísimo. Mira, te voy a agregar a Fornite, ¿vale? Después. Y te voy a preguntar. 190.000 bits. En mi vida he visto algo tan grande, chaval. Aparte de la polla de Mangel. Pero esto es la polla, tío. En plan, nunca, en ningún stream, ¿eh? En ningún stream de mi puta vida he visto tantos bits. De una. Hostia puta, qué loco. Qué loco. Qué loco. Pero eso ¿cuánto dinero es? Salmón mon mon, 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 salmón mon mon. Tío, mira, para empezar te voy a dar VIP. Para empezar te voy a dar VIP aquí. Eso, vale. Y una cosa os digo, chavales. ¿Cuánto dinero es? Que alguien me lo diga, por favor. Que alguien me diga cuánto dinero es. ¿Pero qué haces? Restruct 00. Alex. Como te agrega el Fornite y escuche que tienes una voz de niño y le has robado la tarjeta de crédito a tu mamá. Te juro, mira. Espérate, voy a hacer una cosa, chavales, voy a hacer una cosa. ¿Cuánto dinero es esto? ¿Cuánto dinero es esto, chavales? ¿Cuánto dinero? Que alguien me lo explique. $1.900. $1.900. Que no es normal esto, que no es normal. Vale, a ver. 25.000 bits, vale, 10.000 bits son 136 euros. 136 euros. Este hombre, 196.000. Salmón mon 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 mon. Imagina que todo lo que construye en Minecraft lo pueda construir en la vida real. Es que hoy exploran mundos digitales, pero mañana serán arquitectos proyectando casas, ingenieros... Voy a recargar. Fuck. ¡2006 bits! Alex, muchas gracias, tío. Muchas gracias, Viva pero... el código Rubio. Viva, joder. Viva. Escúchame, si es narcotraficante o algo así, o algo raro, tío, ilegal, aléjate porque esto es un canal cristiano, ¿vale? Pero si no, ahora te preguntaré, ¿vale? ¿Qué haces en tu vida? O sea, no sé si eres... Si trabajas en la... Esto es un pique Rubius. Un pique en bolas, pero un pique. Este hombre tiene ¿Qué? No puede ser otra vez. Rubiu, ¿alguna vez has visto explotar un zumo? Yo sí. Puedo morir en paz. Ahora suena.
Te voy a agregar, pero me da miedo agregarte. ¿Que eres, tío, un jeque? ¿Eres un jeque o algo así de Larga vida Arabia al Saudí? fumo de... Es que no sé cuánto dinero ya. Es que no sé cuántos son. Son 2000 y pico, ¿no? 2000, 3000 pavos. Bueno, tampoco quería. Con su amor me hace feliz. Espera. Que no puede ser esto, no para. No para. No, le tengo miedo, ¿eh? Vamos a preguntarle ahora de dónde saca tanto dinero, tío. Vamos a preguntarle ahora. Que se están petando todas las notificaciones, tío. Se están mezclando las grandes con las pequeñas. No entiendo nada. Llamen al TEDx. Mantengan todos los fumos alejados. Mantengan los fumos alejados. Que es un narcotraficante seguro. O sea, enséñame el Lamborghini, tío. Ahora le voy a preguntar Nos si tiene vamos a Lamborghini. morir más pobres que For Felipe Samon. Chavales, atentos. ¿Qué? No puede ser, otra vez no. 10.000 bits. ¿Por qué no suena? ¿Qué está pasando? Se está petando todo. Se está petando mi PC, te lo juro, con las notificaciones se está petando, tío. Con las alertas. En serio, ese dinero debería de habérselo dado a otro streamer, hazme caso. Espérate que creo que ha entrado, Creo que ha entrado, ojo, un segundo. Está aquí, está aquí. Hola, ¿me escuchas? Hola. Sí te escucho. ¿Cuántos años tienes? ¿Eh? ¿Cuántos años tienes? Es que estoy muy nervioso. 13. Dime por favor que no le has robado la tarjeta de crédito a tu madre o a tu padre. No, no. ¿De dónde has sacado todo ese dinero? No sé. No me escucha, ¿no? Vale. ¿Por qué me pasan estas cosas a mí? ¿Qué es esto? ¿Qué le pregunto, chavales? ¿Qué le pregunto? ¿Qué le digo? ¿Qué le digo? Se está riendo, tío. Me ha donado gente en plan mayor antes, ¿vale? Y siempre ha sido así, menos quitando a For Felipe, que me donó también. Pero ese tiene una historia detrás. Pero el resto de gente, siempre que dona, son gente mayor. De repente viene este niño, me dona 326.000 pavos. Tengo miedo. ¿Me escuchas? ¿Me escuchas? Sí, sí. Sí. Vale, que... Me gustaría saber de dónde ha sacado el dinero. A mí también. Aló policía, F en el chat. ¡Esto es ilegal! Estamos... Omega Loy. Escúchame, ¿me escuchas? Sí. Sí, sí. Fernanfloo me acaba de donar. ¿Ves? Fernanfloo, gracias. Gracias, Fernanfloo. No sé qué coño está pasando, tío. No sé qué coño está pasando aquí. No sé qué coño está pasando. Arroba policía, ¿cómo vas a hacer para devolver todo ese dinero? Cara llorando de risa, cara llorando de risa, cara No sé qué llorando voy a de hacer. risa. No sé qué voy a hacer para devolver. Acabo de dar no sé cuánto dinero a mazo de streamers, tío. Da igual. Da igual. Esto, me cago en la puta. A ver, ¿me escuchas, no? Entonces. Sí, sí. Vale. ¿De dónde sacas el dinero? O sea, de algún sitio tiene que salir. No, el dinero no crece en los árboles. Sí, El bueno, FBI está en la... de mi móvil. ¿Cómo que de tu FBI. móvil? Tenía un montón de dinero ahorrado y mira. Pero ¿cómo tienes más de 1.000 euros Esa ahorrados es una venganza para que los padres... teniendo 13 años? No sé. Es que Pero ¿cómo soy que- así. Yo el dinero lo guardo para esto.
Hello there. ¿Te han dado ese dinero tus padres? Sí. ¿Tus padres son jeques o narcotraficantes? No, lo soy. Nada, nada. No. Me acabas de mandar otra... ¿Qué? ¿Es mi idea o está sonando el soundtrack de Narcos de fondo? Escúchame, ¿están tus padres en casa? No. Sí, sí que Ahora están. no. Deja hablar con ellos. No, están en casa. Están en casa de un vecino. Vale, pero saben que estás haciendo esto. O sea, no sé cuál es tu situación económica ni nada, pero ¿saben que te estás gastando el dinero de esta manera? ¿Hola? ¿Qué? ¿Qué? ¿Puedes llamar a tus padres, por ¿Qué? favor? No, ahora no están. No, pero digo por teléfono. Joder, no. A ver, ¿tus padres son multimillonarios? Tampoco, pero. Joder, tío. Voy a desactivar que me manden esto. Esto es lo más surrealista que me ha pasado en mi puta vida, te lo juro, ¿eh? O sea, si No sé ya cómo se hace. lo de For Felipe era surrealista, esto no estoy entendiendo nada. Y me da miedo, ¿sabes? En plan, si sus padres me piden que les devuelva el dinero, lo hago. O sea, obviamente. Pero, ¿qué hago yo en esta situación, chavales? ¿Qué hago? ¿Me echo una partida al Fornite con él o qué? Es que no lo entiendo, tío. No lo entiendo. A ver. Sí. Que es que sigo sin entender de dónde sacas tanto dinero, macho. Es que me gustaría saberlo. Es que sé que te han dado a tus padres, vale, pero si tus padres no son millonarios, para empezar, ¿cómo te han podido dar tanto dinero? Y segundo, ¿cómo te dejan gastarlo en estas tonterías, básicamente? Porque es mucho dinero, tío. Yo con tu edad me lo gastaba literalmente en tazos del Pokémon. Y no me daba para más. O sea, vienes de una familia rica. ¿Tienes una herencia o algo así? Más o menos. Me responde a la mitad todo, tío. Es como que me está ocultando algo. Más o menos. Sí. Pero eso... Es eso. O sea, que tienes una herencia de la hostia y... Pero sabes que deberías de guardar ese dinero para el futuro, ¿no? Porque nunca se sabe. Me da igual. No te debería dar igual. A mí no me daría igual. Y a tus padres tampoco, hazme caso. No sé qué decirte, macho. Es que esto es muy raro. O sea, te lo juro, ¿eh? Te lo juro. ¿Qué le pregunto, chavales? ¿Qué le pregunto? ¿Qué le digo? 356.000 bits. Pregunta si es fake. No puede ser fake porque son bits. Si fuera una donación normal sí que podría haber sido fake. Pero son bits. Eso es imposible que sea fake. El dinero va por Twitch directamente. Vale, escucha. ¿Tus padres van a estar en casa más tarde o mañana? ¿Qué habías dicho? Que si tus padres van a estar en casa hoy o mañana. No sé, puede, lo más seguro. Vale. ¿Tienes Discord? ¿Qué? Discord, ¿sabes lo que es? Que si tengo Discord, sí. Sí. Vale. Pues pásamelo, mira, pásamelo por el chat aquí. Pásamelo y luego hablamos, ¿vale? Vale. A ver, escríbemelo por el chat, no lo enseño en el streaming, no te preocupes. Si juegas con él es premiar su comportamiento, suerte, bro. Aunque no te mentiré que estoy con palomitas viendo esto, jajaja. Ya, justo lo estaba pensando, tío. No sé si... Es que...
What the fuck, creía que iba a ser un jeque o algo así, ¿sabes? Me viene un niño de 13 años. What the fuck. Me está escuchando ahora porque está viendo el directo, fuck. Hola. Hola, Alex. ¿Me mandas el Discord? ¿Puedes mandar el Discord por aquí? Sí, sí, estoy en ello. Vale, vale. No, voy a agregarle al Discord para que después de esto podamos hablar, ¿sabes lo que te digo? Obviamente. Porque esto no se puede quedar así. Mándame tu Discord primero. ¡Que no sé cómo se manda, coño! Vale, pues luego hablamos. Conviértete en el maestro del aire, el trueno de los mares o la furia de un tanque en el épico juego de acción multijugador War Thunder. Vale. No sé si esto ha sido la mayor troleada del siglo. O sea, porque los bits, ¿vale? Todo lo que vaya por bits se supone que es real. En plan, que no se puede fakear, ¿vale? Con esa actitud del niño ni de coña jugaría con él. No, no, no. Yo tampoco, o sea... Por eso yo creo que este niño me ha troleado o algo. He sido más troleado. Y que el dinero... No sé, voy a tener que hablar con sus padres o algo. No sé qué coño está pasando aquí. Lo voy a agregar al Discord luego, ¿vale? Y hablaré con ellos. Lo que no entiendo es, en plan, parece un niño... For Felipe, ¿sabes? Parecía legit. Y era legit. Y parecía más maduro. For Felipe era un niño, en plan, el niño este de... Que tiene una empresa de chocolates de Argentina. Pues ese también me pasó algo parecido con él. Me donó un montón de bits, también fueron. Hablé con él y todo y era como hablar con una persona mayor. Esto se nota que es un niño troll que le encanta el Fortnite. Así que no sé, tío. Creo que esto puede que haya sido la mayor troleada de la historia. No lo sé. Me lo he pasado de puta madre. Eso es lo que cuenta. Es lo que cuenta. Buena paliza se lleva mañana el niño. Hombre. Yo te juro que quiero hablar con sus padres, ¿eh? Quiero hablar con sus padres. Porque esto es lo más puto raro que he visto en mi vida. Me da igual perder este dinero, ¿sabes lo que digo? O sea, lo de donar dinero a sus pequeños y eso.